자, 열심히 하겠습니다. 점은 많은 곳에 여러분들을 그 언젠가의 기념일에 오늘을 또 기억할게요. 죄송합니다. bless you. 하고 바로 Let's see. I love having you here. Welcome, welcome. All right, so the mark is right there. So 이제 저희가 끄는 것 같아서 야, 이제 1점이다. 손 들어. Yo, put your hands up. Oh yeah.